Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Headlines kan mga bareta, limited face-to-face classes sa ibang kolehiyo, tinugutan po kan Commission on Higher Education. NEDA may ibang plano para mapaangat ang kabikulan sa tahaw kan COVID-19. 1.5 million na Sinovac vaccines maabot na sa Pilipinas. Iwal ni Duterte asin Carpio nag-iinit. Sa ibang nasyon, agom ni Bill Gates, tinawanan ni $1.8 billion na kahirasan. Enot mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Public Safety Office kan Legazpi mas magiging mahigpit daw sa pagbantay kan mga day nagusulog nin mask sa syudad. Sigon kay PSO Chief Rolis Guerra. Detalye kang report kay Ans Galero. Dain na talaga pwedeng magparakampante ang mga Legazpeño manungod sa mga pigpapautob na protokol sa syudad kan Legazpi, lalo na ang pagsulog kan face mask. Ini matapos na magpatanid ang pabayo kan Public Safety Office kan Legazpi na si PSO Chief Rolly Esguerra sa gabos na matapos na magpaluwas man in orden si Presidente Rodrigo Duterte kan mga nakanlis na daw na aarestuhon na asin ikukulong sa laog nin siyam na oras ang mga pasaway sa pagsulog kan face mask. Iniman mo niyan ang patanid niya na dapat daw masunod ininin tultola. Sigun kaya sa iya ang pagsulog din face mask ang saro sa mga prioridad na protocols digdi sa tuyang kapalibutan dahilan sa init talaga ang proteksyon kontra sa helang na COVID-19. Alagad aminado man na pamayokan PSO kan syudad na digdi sa syudad kan Legazpi igwaman girarinin manigdiit-diit na dahil nagsusunod sa pagsulog ini o kung minsan pa masulog man alagad sa laman ang pagsulog. Sigun sa iya nakaalerto man ngunyan ang mga enforcers kan PSO Legazpi may kinaraman digdi kun
kaso tugutan talaga na talagang ma-implementar ang pag-aresto asin o kaya pagkulong sa laog din siyam na oras sa mga nagsusunod ka na nasambitan ng protocols. Sa ngunyan, existido susunod ni Legazpi ang magkakanig og penalidad na poko mas o menos maabot sa poko mas o menos 1,500 ang posibleng ipabayad na penalidad sa mga taong madadakop na nagsusunod ng tama kan face mask. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCTV. Nagkapirang mga kolehiyo sa Kabikulan na may medical as in allied science courses ang tinugutan na kan Commission on Higher Education na magkaigwan in limited face-to-face classes. Tanganing ang mga estudyantes makapagpadagos naman kan sendang pag-aadal. Sinabi ni CHED Regional Director Freddy Bernal nan mga iniyo ang Our Lady of Lourdes College as in Mabini Colleges sa Camarines Norte, Bicol University as in Ago Medical and Educational Center sa probinsya Canalbay, pati naman ang ang Naga College Foundation sa Camarines Sur. Sayang sinabi, nakadakol pa ang nagsumiten ng aplikasyon alagad, kinakaipuhan pa ining ipaagi sa evaluasyon kan sendang opisina, tanganing maisihan kung pwedeng irekomendar na tugutan na ang limited face-to-face classes sa mga ini. Mientras tanto, mga tugang sa may koneksyon na bareta, nasa linya po si Renz Luna, may kinaaraman sa limited face-to-face classes na inondra kan Department of Education o kan Commission on Higher Education. Renz, anong mga kurso ang pinag-o-offer kan mga eskwela na ini sinda natawanan nin magakanigong prioridad? May mga nagdag na eskwelahan ang nag-apply sa Commission on Higher Education o CHED para magkaigwanin face-to-face classes. Sa naging resulta kan press conference kaso hapon kan CHED, kaya ba naman sila Congressman Joey Sarte Salceda magunman ng CHED Regional Office No. 5 na kung saan ang mga tatawanan pa ng prioridad ang aming buksan kung posible sa masunod na semester ang nagkakapirang mga eskwelahan digdi sa Kabikulan na nag-opresir ni na mga medical or manungol sa salud ng mga kurso. Lalo-lalo naman ada duwang eskwelahan dyan sa Camarines Sur, asin duwang man eskwelahan dyan sa Camarines Norte. Tigod-digdig sa Regional Director ka na CHED Regional Office No. 5 na si Dr. Freddy T. Bernal na kung saan na mga eskwelahan ini nagalat na sana o bigubilog pa ang sendang mga guidelines tanganing magkaigwaman sindan ng magkakanigong evaluasyon asin pinagalaoman na pag natapos na ang mga guidelines na ini posibleng magbisita kinaray digdi si Dr. J. Prospero de Vera ang head kanched tanganing magkaigwaman ng magkakanigong inspeksyon kung sinda tutugutan na magkaigwan ni limited face-to-face classes. Sa ibong nanado, pinagalaoman man na pinag-isipan man kanched sigun digdi kay Dr. J. Prospero de Vera na buksan man ang ibang mga eskwela nag-opresir and iba pang mga kurso na kaipuan nagagamit ng laboratorio o kinakaipuhan ng mga hands-on na mga practicum sinaro gani kay ni mga information technologies maginman na engineering courses na yung ni answer pa sa mga kaipuhan ngunyan na presenteng panahon. Magandang barata, Renz Luna, DCTV. Plano kan Kabikulan na mabirik ang danyos na darakan COVID-19 pandemic sa ekonomiya. Sa pagini kan pagpapakusog kan agrikultura, edukasyon as in health sector, siring man ibusol ang mga panginot na proyektong infrastruktura sa pagikan sa indang modified economic stimulus measures. Sinabi ni NED Assistant Regional Director Edna Cynthia Berses na ang updated Bicol Regional Development Plan iyuan minaserbing blueprint kang rehiyon para mapakusog ang kabuhayan kan mga Bicolano. Mataunin prioridad na makapagkumpleto ang Bicol International Airport, pagpagibon in Farm to Market Road as in iba pang infrastruktura. Implementasyon kang Universal Healthcare Act settlement programs asin kadakol pang iba. Sarong pulis na babayi sinaksak kan sayang tugang digdi po sa Legazpi. Lawrence Barcena sa detalye. Sarong babayeng miyembro kan Philippine National Police sinaksak kan sa diri kay di mismong kuya pan magkuha sa naininin parcel sa Lazada.
sa Purok 7, Barangay Bugtong, Legazpi City, Kasubangi. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang biktima na bitbidan na si Police Staff Sergeant Caroline Francia E. Dawal, 36 anyos, may agom, PNP member na nakadistino sa PSMU Albay PPO na taga-barangay Tagas Daraga Albay. Ang suspect man na kuya, mismo kan biktima na mitbida na si Ferdinand Dawal E. Pante, 38 anyos, na taga-Purok 7 kan Bugtong, Legazpi City. Susog sining inisyal na investigasyon kan otoridad, asin sa pahayag man mismo kan tugang kaining nguhod na si Paul J. Dawal E. Pante, 28 anyos, na alas 5:30 kasuhapon, mantang an ati kining biktima kauron an kuya na suspect, an makuha na ininim parcel kan Lazada sa dai masabutan na rason, sinaksak ini. Nin patarom, asin nagsustener ininim man lain-lain na tama sa lawas. Nakamaneho pa man daw ang biktima sa BRTTH Legazpi. Asin sa ngunyan, nagpapabulong pa ini sa ngunyan. Pagkondusirin hot pursuit operation kan otoridad, dadakop ang suspect asin pinasabot ka natura kan sa iyang pagkakaristar. Ngunyan, nagpapabulong pa ang biktima na nagsustener nin lugad sa may tikab. Sa ngunyan, dagdag ang suspect sa isususo sa supay nang napipreso sa karsel kanipatura para sa formal na disposisyon. Pinag-aasikwaso naman ngunyan ang medico-legal para magsampanin kaso kontra sa nasampitan ng suspiciado na mismong kuya kan biktima. Dagdag na bareta, Taybasen Ruboy Mato sa mobile unit. Ako po, si Alvin. Balik na sa regular na pasistema sa pagdistribute ng pag-ako. Asin pagtao kan mga learning materials ang mga pampublikong eskwelahan sa Legazpi. Sa pinalawas na Division Memorandum number 55 Series of 2021 na pirmado ni Schools Division Superintendent Cristito Morcilla dahil sa pagbabakan kaso ng COVID-19 sa syudad. Pigot-ugutan na sa giraray ang physical na distribusyon asin pagbalik kan mga learning materials, partikular na ang mga modules sa mga eskwelahan sa palibot. Epektibo kaso hapon na Mayo 6, 2021. Kasabay kay ni nagpagiramdom na magsunod ang mga maestra asin mga paratukdo o magsunod ang mga paratukdo asin mga magurang sa minimum health protocols mantang ipapasunod man giraray ang alternative work arrangement bilang pagsunod sa naging polisiya kan Interagency Task Force asin Civil Service Commission. Iba pa niya itong bareta, mga tugang sa lado lokal, siyudad nin Tabaco, mabugtak nin tultul na overnight parking area para sa mga biyahero. Jomar Bien sa detalye. Nakatalaan na maglaag nin overnight parking area ang lokal na gobyerno kan Tabaco para sa mga biyahero, partikular para sa mga maduman sa isolang probinsya kang Catanduanes. Ini ang sinabi ni Mayor Crisalagman Luistro matapos na makanto sa SAIA na ang mga cargo trucks na naghalap ng biyahe kan ferryboat iyo ang daiman informal na napaparadahan lalo na sa pagkabanggi. Basado sa informasyon, ang mga biyahero iyo ang naghahanap na sananing bakanting lote na sa indang pwedeng paradahan habang dai pa nakukulukar sa ferryboat kung sa inmi na resulta na ang nagiging problema iyo ang basurang walat kan iba sa mga ini. Problema maninda ang paghanap ng tultul na comfort rooms. Sinabi ni Mayor Luistro na nasa plano na ninda ang maglaag ng overnight parking area sa bakanting lote sa Atubangan Kansiga Memorial District Hospital kung saan sa indang papakarayon ng lugar lalaagan ng tultul na comfort rooms asin madesignar ng mga persona na mag-aasikaso sa nasabitan ng lugar. Idinagdag pa kan alkalde na iyo naman ini ang ididesignar nindang pagsakan kan mga produkto na ipinagdideliver sa syudad ng Tabaco hali sa ibang lugar. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Mientras tanto, mga tugang sa Tercer Distrito Canalbay, 5 nagpositibo sa COVID-19 sa munisipyo kang Libon, mga barangay official. Jimmy nasalita sa report. Kinigig gaswapon ang Libon matapos 5 ang mga positibo sa COVID kung saan mga opisyalis ini ni na barangay taga Zone 3, Zone 5 ini sigon kay Mayor Das Maronilla kung saan nangyari ini dahilan sa may special session ang barangay natural nagatinderan mga opisyalis kay ini kabilang ang punong barangay kan Zone 5
saro sa konsyal nagpahiling nin sintomas ka nagpa-swab test resulta positive mantangan mismong kapitan bilang exposed sa sesyon ka sairaruman ni na test positive man ini asin may tulo pang iba sumada body 5 nagluluwas 15 ang mga active cases sa nasabing banwaan kadaklan kay ni asymptomatic sigon sa alkalde asin ngunyan anas naman ini naka-isolate sa presente sige-sige pa ang contact tracing sa banwaan kan Libon sa ibong nalado paragos ang pangapunan man ni Mayor Das Maronilla na mag-iringat utubon ang mga health safety protocols dahil makakumpiyansa dahil magparapakihalubilo sa mga matatawong lugar mantang pati mga resort sakop ka na sabing banwaan ipinapurundo ng una para mientras ang mga operasyon habang nag-aalintuto pa ang COVID cases digdi sa nasabing banwaan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Panagos ang voluntaryong pagdistribuer kan mga empleyado kan DSWD mas midbid bilang Angels in Red Vest sa pagikan sa Indang Community Pantry para sa mga kliyente na nagkukuha ng assistance to individuals in crisis situation o AICS kung sa ininspirado ini kan maginhawa community pantry na ano beto yun simpleng paagi na masimbagan ang gutom na namamatian kan mga persona naghahagad ng asistensya pinansyal para sa mga individual na nagkakahampang sa maniba-ibang krisis kagipitan asin kadifisilan kaibahan sa pigpapanao mga isnakan habang nasa pila bagas, biskwit, asin iba pa. Bareta, Salado Nacional, makalipas lang kay ni. GB News Express. News Express. GB News Express. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education, Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa MaxFit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Word Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Sa tabang po kang University of the Philippines Public Administration Research and Extension Services asin ang lokal na gobyerno kan Manila nag-develop din sarong app na pigaapod na Go Manila App. May kinaraman sa business one-stop shop kan lokal na gobyerno. Ini may katuyuhan at tanganing mapakaskas at mabawasan ang paghaloy kan mga serbisyo na pwedeng itaw kan lokal na gobyerno sa mga namamanuan. Sigon kay Mayor Isko Moreno, ang sinabi ng bagay, yun may katuyuhan na mabawasan ang mga steps sa pag-apply ng business permits asin magin ang pag-renew ng business licenses. Kasabay kay ni pinakusugman kan lokal na gobyerno ang aksyon kontra sa red tape
lalo na may kinaraman sa business permit para mas na makaskasan ang approval kini sa likod kan panahon ng pandemya. Sinabi ni Mayor Isko Moreno na ang lokal na gobyerno usong masiguro na ang serbisyo maging efisyente, lalo na ngunya na may pandemya. Asin siring man gustong mapakaskas ang sendang operasyon. Tangani na malimitaran ng mga tao na naghahalat nin haloy sa opisina di gobyerno. Dahilan kan siring na bagay ang app makakatabang para sa siring na plano. Piglinaw kan Department of Health na 5 sana asin bako anom ang mga biyahero na nag-agi sa India asin nag-abot sa nasyon bago ang travel ban na nagpositibo sa COVID-19. Sa India pon Abril sagkod 30 base sa record kan Bureau of Quarantine. Nasa 129 digdi ang mga pauli na overseas Filipino workers, mantang 20 ang mga dayuhan, 5 sa mga ini nagpositibo sa COVID RT-PCR, mantang 137 ang nagnegatibo, mantang pigkonfirmar pang resulta kan COVID-19 test kan 7 pang biyahe o biyahero sa mga nagpositibo, 4 digdi ang Filipino, mantang 0 ang dayuhan. Nakarehistro po ang Department of Health nindugang na 6,637 na kaso ng COVID-19 sa nasyon, kaya naglubo nin sobra sa 1,080,172 ang totalmenteng bilang. Sa pinaluwas ka na hensya na update, may 6,091 na dagdag sa numero kan mga narahay sa COVID-19, asin 191 ang kadagdagan na nagadan dahil sa hilang. Inibase sa mga report kanakaaging Martes, Mayo 4, may 63,170 o 5.8% ang aktibong kaso. 999,011 o 92% ang narahay, mantang 17,991 man o 1.6% ang nagadan. Sa mga aktibong kaso, 94% ang nakamati in mild symptoms, 1.9% ang asymptomatic, asin may 1.2% ang critical, bantang 1.6% ang severe, asin 1.03% ang moderate. Binatikos ni Senate President Vicente Soto III ang Food and Drug Administration dahil di pa man giraray pig-aprobaran ang ivermectin bilang potensyal na bulong sa COVID-19. Day maiwasan ni Soto na magduda na baka pigi-ipit kan FDA ang ivermectin para paboran na nagkapirang mga drakulang pharmaceutical companies na may pigtangro na mahal na bulong sa COVID-19 kumpara sa ivermectin na 35 pesos sana ang kada kapsula o tableta. Question ni Soto kung nata pili sana ang ospital na bigutugutan na gumamit asin mag-prescribe ka na sabing bulong, asin kung nata bigla ining pig-initan ngunyan. Tinawanin doon ni Soto na dapat pabayaan ang mga gustong mag-inom nin abot-abot kaya o baratong ivermectin bilang panlaban sa COVID-19. Magigiramduman na nag-inuman in ivermectin si Soto bilang prevention sa COVID-19, asin dakol man siyang kamidbid na nag-iinom kay ni. Inako mga tugang ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio ang agyat na debate ni Presidente Rodrigo Duterte sa isyu sa West Philippine Sea. Partikular na ang panggagana kan Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague kang taon 2016. I gladly accept the challenge anytime at the President's convenience. Sinabi ni Carpio. Katakod kay ni nagbiyat man ni Carpio si Duterte. Natutuhanon ang sayang sinabi na tulos magdimitir sa pwesto kung mapatunayan na may kinaraman ang dating maestrado sa pag-atras kan mga barko kan Philippine Navy gikan sa West Philippine Sea. Sa sayang talk to the people kanakaaging banggi, inapod ni Duterte si Carpio na ugok dahil sa pagbubusol sa kapangganahan kan Pilipinas kontra China kan 2016 sa International Arbitration Tribunal. Sigon sa presidente, papilman sana ang panggagana kan Pilipinas asin pwede ining itapok sa basurahan. Sinabi ni Carpio na pwedeng magtestigo para sa iya si dating Presidente Noynoy Aquino na kaito Defense Secretary o ang kaito Defense Secretary
Foreign Affairs Secretary asin mga commanding generals kan Philippine Navy asin Philippine Coast Guard. 5:34 o 5:30 o kaya 6:31 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang, Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, inaresto po ka nagkapirang mga empleyado ang Indonesian pharmaceutical company kan Kimia Pharma dahil sa aligasyon sa paggamit kang reused nasal cotton stick para sa COVID-19 test. Sigun sa mga otoridad, maabot sa 20,000 na mga pasahero sa
Kuala Namu Airport sa Medan, North Sumatra ang pinagkakakulong na testing gamit ang reused cotton stick para sa COVID nasal swab testing. Nagtutuwod ang mga otoridad na kaito pang Disyembre kanakaaging taon. Nangyari ang nasabing scam sa Medan Airport sa collective lusot kang Indonesian human rights lawyer kontra sa nasabing firm. Nagalaom sindang matataonanin 1 billion rupee bilang kompensasyon sa lambang pasahero na biktima nin fraud scheme kan kumpanya. Inaresto ang 5 empleyado kan Kimia Pharma kay bahanan manager sa nasabing airport na pag-akusara na nagsuhay sa Health and Consumer Law dahil sa pagpabakal ng gamit na asin mga nare-package na nasal swab stick. Tulos man na sinipa ang mga staff kan pharmaceutical firm na imbelto sa nasabing scheme asin nga kung papakusugon ang sign ng internal control. Sangon yan, saro ang nasyon sa Indonesia sa may pinakamalala na COVID-19 outbreak sa Asia. Asin, nakapag-rehistro ng 1 million COVID positive cases. Mantang sobraman sa 44,000 ang nagadaan na pinagkukonektar sa global pandemic. Malangkaw po mga tugang nin diit ang presyo kan imported na karne. O babalikan niya to ang baretang yan, makalipas lang pa ini na tips kontra COVID. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Sali po dyan sa newsroom kan DZGB. Paring Mar, good morning. Good morning, VP. Ang pagkaburanyog o pagkasararo o sa barangay, ligtas asin healthy ang buhay. At bagay na niyan tinawan nito ang Department of Health o DOH, sigon sa ahensya. Importante ang komunikasyon sa mga barangay health emergency response team o BERT, sin ang pagtarabangan kang pamilya sin mga primary care providers na sarong lakdang para maging ligtas sa COVID-19. Sinabi ba kang DOH na kung may namamatian, magdumantulo sa BERT, kasi ipaaram ini dahil sinda mismo marekomendar kung dapat kang magduman sa ospital. Sarong pagirungdom kan DCGB asing kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarap. Business News. Business News. Mga tugang, malangkaw daw nindiit ang presyo kan imported na karne sa implementasyon kan mas halangkaw na tarifa kaini sa nasyon. Inang tantiya kan grupo rin mga meat importers sa nasyon. Magigiramduman na nagkasundo na ang Senado as in Department of Finance sa ipapataw na tarifa sa imported na karneng urig. Susog sa Executive Order No. 128, dinangkawanin 10% ang tarifa para sa mga nasa laog kan minimum access volume, asin 5% ang mga nasa luwas kan MAV. Ang MAV iyo ang mga import na pinagpapatawanin mas sa babang tarifa sa laog nin sarong taon. Years of Christianity. Mga tugang, mga dagdag nyatong istorya ngunya na pag-aaga. "500 years of Christianity." Si George Imperial Barlin, ang kainot-inoting Filipinong obispo, namundag siya sa Banwaan kan Baaw na dating Ambos Camarines kan Abril 23, 1850. Hoven pa naging seminarista na si Bishop Barlin kung kaya sa edad na 24 anyos naordinahan siya bilang padi. Nasa kainita na kaito kang revolutionary movement kan mga Filipino. Dangan dai panahaloy kan ipaggarote ang tulong pading martir na gumborsa. Sinapar na ni Bishop Barlin ang diskriminasyon sa mga pareho niyang native priest alagad dai nawaran nin buot sa pagserbi sa simbahan. Kaya siya madestino
sa iraram ni Monsignor Gainsa, dakol ang napurot niyang kaaraman dahil naging paborito siya kaini. Pagkagada ni Bishop Gainsa, na destino siya sa banwaan kan si Roma asin kan 1887 sa Libon Albay siya na destino sarong pastoral village na harani sa si Roma. Pagkagada ni Bishop Gainsa, na destino siya sa banwaan o kaya kan mahiling ang sayang dedikasyon sa parokya. Nagdesisyon si Bishop Campo kan Cáceres na ibalyo siya sa probinsya kan Sorsogon como sarong vicar foreign na iyuan in charge kan Sorsogon Cathedral. Iyan po ang balik tanaw sa 500 years of Christianity. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, katawang po si Angel Mostaza. Report kan magkapag-iriba hali dyan sa luwas. Special story sinurat po ni Esiman Dispinar kan OKFM Source. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development.
Plus with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa mong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, great taste na premium classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, junior high school granted with PEAC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose faster grow to grow happy. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any
combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, sige. Balik kita digdi mga tugang sa programa sa DCGB. Ugaring 5 minutes na lang bago mag-alas 7. Tod, so naka-reserve kong topic ngunyan, duman na lang po sa 7:30. Mga tugang, tungkol iyan sa paggamit po kang mask. Okay, now, digdi po sa satuyang syudad, buda sa Daraga, Albay, mga tugang naglalangkaw man ang numero kan COVID-19. Base po ebidensya yan sa update po mga tugang na ilunuluwas kan Department of Health. Ang sabi, hihigpitan da kita mga tugang sa paggamit as in pagsuulog nin mask dyan po sa luwas. Aber daw. Ilingunta daw mga tugang kung iyan mga tugang masunod na to o garing kapos kita ki oras tungkol dyan mga tugang sa bagay na. Dyan ang 7:30 pag irestoryahan tatabi mga tugang ang tungkol sa bagay na yan. Mientras tanto, naka-lockdown ngunyan mga tugang ang mga opisina kan gobyerno susugpo ini sa advisory ni Alcalde Noel Rosal, ipinag-ordin niya po para sa lockdown, mga tugang ang Kabangan High School. Kabangan High School. Ayaw digdi sa may Kabangan area. Kaya Kabangan. Una digdi sa may Inutan ta, digdi sa may ano nga nang kuha na yan? Basta yaon digdi sa may bago maglaog sa Hamura Subdivision na entrada, yan. Kabangan High School. Tapos mga tugang ang Legazpi City Hospital. So sa OR, ano nga nang OR? Operating room, buda mga tugang sa X-ray. Pasaway na naman si Edwin, kung niya naaga na ng director na ini. Pasabutan mo ako. OR and X-ray, mga tugang kang Legazpi City Hospital, ilinak down ni Mayor. Tegwa siyempre, kinagpositibo sa COVID. Ikatulo,
Legazpi City Accounting Office. City Government of Legazpi. Diyan po sa accounting, di pa, ang City Hall, harang accounting kang building ninda. Ayaw nigi sa ground floor, kang tama, lingaw ko na Treasurer's Office yan sa ground floor kan sanggo ni ang Panlunsod Building. Basta, naka-lockdown po ngunyan ang Legazpi City Accounting Office. Tulo ini, mga tugang na dinesisyonan para i-lockdown. Mga tugang kan lokal na gobyerno. Magkukondukta na tabi iyan ki contact tracing mga tugang. Takasuapon baga, 13 mga tugang so positibo sa COVID-19. Digdi po mga tugang sa tuya na syudad. Diba? And after ka iyan, so lockdown mga tugang sa Cat College, lifted naman ito. Sabi mga tugang ni Alcalde Noel Rosal. Okay, so yun po dakol na mga opisina, ang mga naka-lockdown pa sa ngunyan, pending po sa ginigibo na sa pagigibo tabi ninda na contact tracing as in swab testing. Mga tugang para maaraman kung sisayan mga na-expose sa mga nagpositibo sa COVID-19. Nasa Kwampalan, nasa City Hall Annex Building near Liga Office. Sa likod, ang accounting office kan City Hall, so nasa likod kaining main building. Duman sa adjacent po yan sa Liga ng mga Barangay Office. Okay, so ang Kabangan High School man uni sa may likodan kang Kabangan Elementary School. Yes, okay? Sa may likodan kang Kabangan, before nga kang Kabangan Elementary School, sabi ni Manay Merly Caceres. Okay? Nasa likod kang Kabangan, diyan sa Katakin iyan kan Hamora Subdivision. Na ako na yan. Basta paglaog mo baga di sa may ano nga ning iraya ng kanauto. Okay? Okay no? Mga tugang, ingat po kita gabaw. Salamat ka sa pagantabay. Mabalik kita 7:30 sa programang Anapot. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga sa Morning Hirit. Goodbye. God is good all the time. Tapos na ang programa. Lakaw. Padanayon ang pagkamuot sa kapwa. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new Triple Pack! Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng